Nanglitum, nangli osomar atum aphan akehelo school kebidun akasiksak do-ik ma? Jongsi do pulo tangte non pen ke matha chepasung-ik nang. Ilitum tebokhet school Saint Anthony's High School, a complete English medium school do-iklo. Ladak nanglitum hostel lapen boarding a-facilities sitame long-ik. Lasi pader pin pen humri-iknon, admission pibomlo nursery pen class 10 an. Adim lake MD Road, North Haibargaon, Nagaon, Assam. Lapen la-an sose kachini thule thoji aphan www.stanthonyshighschoolnagaon.com along humri-iknon. Lapen 9435063145 along tame humri-iknon.